Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hamutuk ho ha'u Constantino Sávio, ba edisaun ida ohin, ita iha bainaka espesiál, Señór Fernando Dias Gusmão. Loron di'ak ba ita. Loron di'ak. Señór Fernando Gusmão hanesan mós observadór polítiku ida, nune'e mós membru Asembleia Konstituinte, hanesan mós dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais e Umanas iha Universidade da Paz. Di'ak, antes atu hahú ho ita-nia konversa, ha'u permite ita-boot atu halo introdusaun badak, introdusaun pesoál ida ba ita-nia ouvinte sira, por favór. Di'ak, agradese ba tempu. Ha'u-nia saudasoens ba povu tomak, liuliu ba telespetadores Televizaun Timor Post ninian. Ha'u introdús ha'u-nia an, hanesan ohin ha'u-nia alin hatete ona, ha'u-nia naran Fernando Dias Gusmão. Ha'u uluk hanesan eis-membru Asembleia Konstituinte, i depois membru Parlamentu ba períodu rua, períodu primeiru, períodu segundu. I depois, atualmente, ha'u servisu hanesan dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais Umanas, Universidade da Paz. Ya, oke. Ohin ko'alia kona-ba membru Asembleia Konstituinte, nune'e mós membru Parlamentu Nasionál iha períodu primeiru, segundu, mais natoon ne'e iha bankada partidu saida nian? Sin, natoon ne'e bankada lubuk ida, barak tebetebes. Bankada ida boot liu maka bankada partidu Fretilin nian. Sin. I depois bankada Partidu Demokrátiku, ne'e ho sira-nia deputadu na'in hitu. Na'in hitu. I depois bankada Partidu Sosial Demokrata, deputadu na'in neen. Partidu ASDT, deputadu na'in neen. I depois Partidu Nasionalista Timorense, PNT, na'in rua. Partidu PDC na'in rua. Partidu KOTA na'in rua. Partidu UDT na'in rua. Partidu Liberál na'in ida. Liberál. No partidu UDC PDC na'in ida, i depois independente na'in ida. Independente. Ida-ne'e maka kompozisaun membru Asembleia Konstituinte hosi partidu sira. Ne'ebé ho independente ida hamutuk na'in 88. Ya. Ko'alia kona-ba, dahuluk ho ita-boot introdusaun kona-ba membru Asembleia Konstituinte, mais ou menus iha períodu ne'ebá ne'e, buat ita rona katak halo lei sira. Além de halo lei, saida tan mak implementa iha natoon ne'ebá ne'e? Sin, hanesan ne'e, Asembleia Konstituinte nia la halo lei. Sin. Asembleia Konstituinte ne'e ho mandatu úniku atu halo, ou atu hakerek ita-nia Konstituisaun da Repúblika. Repúblika. Jadi Konstituisaun RDTL ne'e mandatu úniku. Mandatu ba úniku. Asembleia Konstituinte para halo. I depois maka iha Konstituisaun ne'e rasik prevee dehan Asembleia Konstituinte ne'e transforma nia an ba iha primeiru parlamentu ba ita-nia nasaun. Sin. Depois ne'e maka foin hala'o nia knaar, halo lei, halo fiskalizasaun, depois foti desizaun polítika. Mais ou menus etapa ne'ebá ne'e dezafiu sira-sira mak hanesan foin hahú. Sin, klaru ke sin. La sees problema be, oinsá dezafiu sira ne'ebé mak hasoru iha ne'ebá? Sin, dezafius momentu ne'ebá ne'e ita bele dehan barak. Primeiru, ita-nia esperiénsia rasik hanesan estadu ida. Ne'ebé iha ita-nia instituisaun estadu kompletu ne'e la iha. I depois ita mós la iha esperiénsia hakerek konstituisaun, mezmu iha Konstituisaun 75 ita iha, maibé konstituisaun ida ne'ebé maka adapta ba realidade ohin loron, la iha. I depois maioria ita-nia membru sira-ne'e ne'e, ita-nia veteranu sira, ne'e mak tuur iha ne'ebá. I depois fasilidades de servisu la iha. Barak maka servisu iha Kobe House ne'ebé maka kondisaun la di'ak. I depois mós fasilidade hanesan transporte ba deputadu sira la iha. Portantu, buat sira-ne'e hotu hatudu katak ita hahú ita-nia harii ita-nia instituisaun Estadu sira. Hahú husi ita hakerek ita-nia Konstituisaun ne'e, ita hasoru ona dezafius barak tebetebes. Mais ou menus, dika ou maneira saida mak utiliza atu bele supera dezafiu sira iha momentu ne'ebá to'o ohin loron ita bele hetan país ida dezenvolvimentu hanesan ne'e? Com certeza, tanba dezafius barak, ita mós osan la iha, doadór sira maka sei ajuda orsamentu ba ita-nia governu, ita-nia Estadu. Tanba ida-ne'e maka ita tenke sakrifika katak ita servisu ba ita-nia rai, ita servisu ba ita-nia povu. Ne'ebé mezmu iha difikuldade barbarak, ita tenke tau ida-ne'e ketak. Importante maka hanesan membru Asembleia Konstituinte, ita bele prodús, ita bele iha Konstituisaun ida ba ita-nia rai, ba ita-nia nasaun. Ita husik tiha esperiénsia kona-ba nu'udar membru Asembleia Konstituinte, ita hakat ba ita-nia tema loron ohin nian maka espetativa ba Parlamentu Nasionál no Governu dasia nian. Di'ak, primeiru, antes tama ba Parlamentu Nasionál mós ita sempre liuhusi períodu ida naran períodu eleisaun. Katak povu sira fó nia konfiansa ba membru sira atu tuur iha Parlamentu Nasionál. Tan ne'e, oinsá ita-boot nia avaliasaun ba iha eleisaun parlamentár 2023 ida-ne'e? Sin, ha'u-nia avaliasaun ba eleisaun parlamentár 2023, em geral, prosesu eleisaun sira-ne'e la'o ho di'ak, tanba partidu hotu-hotu iha oportunidade para atu tun ba iha baze, bele ko'alia ho ita-nia povu sira, hato'o programa sira ne'ebé maka sira atu implementa kuandu povu fiar sira iha eleisaun. I ho nune'e maka depois ne'e iha dia 21 de maio, i povu sira hakat ba eleisaun. Ita haree problema uitoan de'it maka akontese. Iha kampaña, iha asidente ida rua akontese. I depois iha lojístika eleisaun, iha momentu loron eleisaun, akontese iha sentru ida rua maka falta de boletim de votu. I maibé buat sira-ne'e hotu ita haree katak prosesu eleisaun la'o ho di'ak. I observadór internasionál mós hasai konkluzaun katak prosesu eleisaun la'o di'ak. Entaun rezultadu povu deside ona, ida-ne'e maka ita tenke respeitu, ita tenke halo tuir vontade povu nian. Ita haree mós kona-ba períodu eleisaun, foin daudauk avaliasaun katak iha observadór internasionál sira mós fó-hatene katak partisipasaun másimu loos husi sidadaun sira iha períodu ida-ne'e, hanesan sira avalia katak Timor sai hanesan númeru 1 ezemplár iha Aziátiku, em termos aziátiku, tanba kuaze 70% iha populasaun ne'e hola parte hotu iha períodu ida-ne'e. Di'ak, agora ita mós hatene katak sesta lejizlatura mós agora hahú la'o daudauk ona. Tuir ita-boot hanesan observadór polítiku ida, dezafiu saida mak sei enfrenta ho lejizlatura foun ida-ne'e? Sin, ita haree iha lejizlatura foun ne'e, buat ida maka foun duni maka ita haree kompozisaun da meza do Parlamentu Nasionál, ne'ebé estrutura meza ne'e ema na'in neen, i eleitu feto na'in lima, mane ida. Jadi, prezidente Parlamentu feto, primeiru vise Parlamentu feto, segundu vise-prezidente Parlamentu mane, sekretária Parlamentu feto, vise-sekretária na'in rua feto hotu. Prontu, ho ida-ne'e katak ita haree bele dehan ita hahú ona atu halo bele dehan mudansa ida. Mudansa. Mudansa ida ne'ebé maka ita promove ita-nia inan-feton sira, ita-nia feto maluk sira ne'ebé okupa fatin ne'ebé estratéjiku iha segundu órgaun soberania nian. Sin. I ida fali mós, aleinde ita promove partisipasaun feto, ita haree katak ita-nia inan-feton sira-ne'e kuandu atu deside buat ruma ka atu atua rezolve problema ruma, sira sempre uza sira-nia fuan. Sira-nia fuan, sin. Ida-ne'e mós ita espera katak Parlamentu Nasionál bele rezolve problema barak ne'ebé ita-nia nasaun, ita-nia povu hasoru, ho ulun malirin, ho diálogu barak liután, ho fuan, katak antes ita atu deside buat ruma, ita tetu lai, di'ak ka la di'ak ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu. Esperansa ida-ne'e maka ita hatuur ba iha lejizlatura ida-ne'e. Maibé buat ida dezafius ne'e sempre iha. Ya, i dezafius barak maka ita-nia parlamentu sei hasoru. Ya, primeiru, ita-nia parlamentu ninia produtividade. Tanba durante ne'e ita haree katak Parlamentu Nasionál debate barak liu ne'e proposta sira ne'ebé mai hosi ita-nia governu. Sin, mai husi governu. Proposta de lei. Proposta de lei. Maibé inisiativa rasik hosi señores deputadu sira para hatuur iha projetu de lei ida, ne'e menus tebetebes. Nah, kestaun ida-ne'e sai dezafiu sira para oinsá ita-nia Parlamentu Nasionál sira haka'as sira-nia an, hasa'e sira-nia produtividade, tanba ita-nia nasaun mós presiza lei ne'ebé maka barak tebetebes. Dezafiu segundu maka kestaun de fiskalizasaun. Ya, tanba podér parlamentu nian ida maka halo fiskalizasaun. Sin, sin. Ba atus hotu-hotu ne'ebé administrasaun públika sira halo ka ita-nia membru do governu sira halo. Liuliu ba implementasaun programa Orsamentu Jerál do Estadu. Nah, esperiénsia liu ba kotuk, barak ita-nia membru deputadu sira bá halo fiskalizasaun, maibé depois fila fali mai halo relatóriu ba iha parlamentu, ba iha plenária ka, ne'e, ba prezidente parlamentu, dala barak ne'e para iha ne'e. La iha tan asaun tuir fali. Por ezemplu, se ita membru parlamentu bá fiskaliza mak deteta iha problema, problema ruma, projetu balu la hotu, osan gasta hotu ona, buat sira-ne'e. Ha'u-nia hanoin ne'e tenke iha asaun ida ne'ebé maka halo liu ida-ne'e. Konvida membru do governu sira mai parlamentu, se membru do governu sira mai esplika la klaru, deputadu sira forma komisaun inkéritu parlamentár para se hetan indísius korrupsaun ka ou krime ruma iha ne'ebá, bele enkamiña ba iha ita-nia instituisaun kompetente, bele ba iha KAK, ou bele ba iha ita-nia Ministériu Públiku. Nah, relasiona mós ho ida-ne'e, ne'e hamosu tan dezafiu ida. Tanba ita-nia parlamentu ida períodu liubá husik hela servisu todan ida maka atu hili ita-nia komisáriu KAK. Komisáriu KAK, sin. Komisáriu KAK. Ha'u-nia hanoin ida-ne'e mós importante para atu realiza iha tempu badak. Tanba ita rekoñese katak problema barak akontese, liuliu iha ita-nia administrasaun públika ka iha ita-nia governu, iha implementasaun programa sira-ne'e, ne'e presiza intervensaun hosi KAK. Mas tanba komisáriu KAK la iha, entaun sira labele hala'o sira-nia knaar ne'e ho di'ak. I sé mak atu hili komisáriu KAK ne'e? Parlamentu Nasionál. Tanba ida-ne'e mak ha'u koloka ida-ne'e hanesan mós dezafiu ida ba iha ita-nia Parlamentu Nasionál. Oke. Ita ko'alia kona-ba dezafiu, hanesan ohin ko'alia kona-ba ita seidauk iha komisáriu KAK. Mais ou menus, la iha komisáriu KAK ne'e, oinsá mak ita bele sistema sira-ne'e bele la'o ho di'ak? Sin, com certeza se ita la iha komisáriu KAK, entaun ita-nia KAK labele halo investigasaun ba iha kazu sira ne'ebé maka relatóriu tama iha indísius korrupsaun. Maibé ita labele investiga tanba la iha despaxu hosi ita-nia komisáriu KAK sira, ho adjuntu sira. Ne'e ita labele halo, ita bele hatene dehan iha duni problema korrupsaun, mas ita labele halo tanba ita la iha mandatu formál. Ita kuandu ko'alia órgaun do Estadu sira, sira hala'o sira-nia funsaun ne'e tenke iha mandatu formál. Ida-ne'e maka ita husu para Parlamentu foun ne'e aselera mós ida-ne'e, iha sira dehan 100 dias ne'e, aselera mós kestaun be eleisaun ba iha komisáriu KAK nian. Ita ko'alia kona-ba difikuldade sira hanesan ohin mensiona ne'e, signifika mezmu iha difikuldade, mas sempre iha solusaun ba buat hotu-hotu. Pelumenus tuir hanesan ita-boot nia haree, solusaun ideál saida mak bele atu rezolve problema sira hanesan ne'e? Solusaun ne'e prontu, ita haree hosi be prosesu hili prezidente parlamentu, hili vise-prezidente, sekretáriu, vise-sekretáriu sira. Ida-ne'e katak la iha votus ida kontra. Iha votus a favór ne'e 44, 45 a favór. Portantu, ida-ne'e sufisiente para Parlamentu Nasionál mós bele hili ona komisáriu KAK, tanba komisáriu KAK mós ezije dois terços. Mas dois terços ne'e 44. Ema barak ko'alia dehan dois terços ne'e 43, lae. Tanba kuandu ita divide 65 ba dois terços, ne'e rezultadu ne'e 43,3. Entaun ida vírgula três ne'e, ne'e ema ida, deputadu ida. Tanba ne'e maka tenke ba 44. I ne'e bele. Parlamentu bele hili ona ita-nia komisáriu KAK. Oke, di'ak. Ita hatene katak lejizlatura, Parlamentu Nasionál mak hela tiha ona, maibé ho ita halai fali ba parte governu nian, katak seidauk forma. Oinsá mak tuir observadór polítiku? Maibé obrigasaun katak ita-nia rekursus umanus tenke preparadu. Loron ida reuniaun tolu akontese. Bele iha nasaun ne'ebé de'it. I ita mós iha ona reuniaun liubá ne'e, dehan 2028 ka hira ka ita sai uma-na'in ba Simeira ASEAN. Ita-nia be akomodasaun otél sira prontu simu bainaka hosi nasaun 10 resin ne'e ka lae. I buat barak tan. Telekomunikasaun la'o di'ak ka lae, i depois kestaun de alimentasaun halo nusá, kestaun de protokolu halo nusá, ne'e ezijénsia barak. Ya. I problema boot liu maka ita-nia kondisaun ekonomia. Tanba nasaun ASEAN sira lakohi ita sai todan ida ba sira, kuandu ita tama. Klaru. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu ne'e, sai hanesan ita-nia obrigasaun para ita kumpre, i depois ita tama iha membru ASEAN. Ya. Ya, hanesan ema akadémiku, observadór polítiku ida, esperansa saida mak ita-boot iha ba iha governu foun ne'ebé mak agora daudaun? Sin, nu'udar sidadaun ita sempre iha esperansa. Governu ida ne'ebé de'it mak ita-nia povu fó ona konfiansa, nu'udar ema demokrátiku, ema ne'ebé maka fiar ba prinsípiu demokrasia, katak povu deside, ita respeitu, no ita tenke simu. Tanba ne'e mak povu deside tiha ona. Povu hili tiha ona ita-nia membru parlamentu sira, i partidu mais votadu maka partidu CNRT, agora halo aliansa ho PD para forma governu. Ita iha esperansa, liuliu para atu realiza kompromisu eleitorál ne'ebé maka hato'o ona ba ita-nia sidadaun. Tanba kompromisu eleitorál partidu hotu-hotu di'ak. Maibé iha maneira de implementasaun mak ida-idak ho ninia dalan, diferensa. Ne'ebé ita husu de'it maka, hanesan ohin ita hato'o tiha ona iha dezafius, katak ita hamosu duni governasaun ida ne'ebé maka estavel. Ita-nia governu ida ne'ebé maka bele realiza duni nia programa-programa sira. Dehan hatún ema kiak ne'e, porsentu ema kiak ne'e, ne'e, ita bele iha duni esperansa katak se agora ita 40% ema kiak, depois tinan 5 ema kiak ne'e tun ona ba porsentu hira. Ida-ne'e mak ita sei haree, além de promesas boot sira ohin be ita ko'alia kona-ba kadoras, kona-ba desentralizasaun, buat sira-ne'e hotu ne'e ita-nia esperansa. I bele fiar mós katak governu ida-ne'e sei lori duni naroman ba ita, sei halo duni dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak ba povu. Di'ak. Iha mensajen ruma ne'ebé hakarak hato'o hela? Sin, ha'u-nia mensajen maka liuliu ba ita-nia polítiku na'in sira, ita-nia maun-boot sira, katak tempu to'o ona para hotu-hotu hanoin hamutuk. Tempu to'o ona para labele dudu sees ita-nia timoroan ida ne'ebé maka bele kontribui. La'ós dehan hotu-hotu tenke ba tuur membru do governu, ne'e imposivel. Klaru. Parlamentu tan imposivel. Mas pelumenus hanoin. Hanoin. Bele halo reuniaun ho akadémiku sira, halo reuniaun ho ita-nia organizasaun sira seluk-seluk tan, para bele simu informasaun, simu input, hosi input sira-ne'e formula polítika públika ne'ebé maka bele implementa ba ita-nia rai. Ida-ne'e maka importante. Di'ak maluk telespetadór sira, hanoin to'o ba ne'e de'it mak ita-nia diskusaun ko'alia dada lia ba loron ohin nian. Husi parte estúdiu nian, ha'u Constantino Sávio, hakarak hato'o obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun, no agradese mós ba ita-boot nia prezensa loron ohin nian, i loron di'ak ba ita hotu. Obrigadu.